Misalkan nama saya perawat Muhammad Hafiz Putu yang bertugas di ruangan ini pada pagi ini. Apakah benar dengan Bapak ikhlas? Baiklah, hari ini saya akan melakukan tindakan bantu efektif. Ini bertujuan untuk melancarkan pernafasan Bapak dengan cara membuang sekret dari tenggorokan Bapak. Tindakan ini akan memakan waktu sekitar 3 menit. Apakah Bapak bersedia? Saya bersedia. Baiklah, saya akan menyiapkan alatnya. Saya akan melakukan tindakannya. Silakan Bapak ikuti saya. Silakan Bapak tarik nafas. Buang lewat ini. Sekali lagi. Tarik yang dalam. Tahan selama 3 detik. Dan batukkan. Baik. Silakan Bapak buang lukanya. Baiklah Bapak, tindakannya sudah selesai. Jika Bapak merasa tidak nyaman di tenggorokan, Bapak dapat melakukan batu efektif setiap 2 jam 2 sampai 3 kali. Jika Bapak memerlukan bantuan saya, silakan panggil saya di nurse station. Saya izin kembali.